arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte diyeceğim şey, bunu nasıl böyle yapacağınız neyse geçelim. Bakın öncelikle şuna basıyorsunuz, facecam'e. Bak facecam var ya hani şurada. Şurada facecam'in şurada mouse şey var. Ona basıyorsunuz. Bu arada ses çıkmayanlar için bakın. Sese geliyorsunuz ya. Normalde bu en başta olacak. Bunu böyle yapacaksın. Bakın normalde şu en başta olacak. Böyle yapacaksınız. Sonra buraya geleceksiniz. Burada da başta. Buna basacaksınız. Hepsini yaptınız. Bunu böyle yapacaksınız. Bunları pardon. Ben niye işaretledim lan? Ben bunu işaretlemeyeceğim ha. Tamam, bastığınızda artık bu işlem bitmiştir. Hepinize hoşça kalın. Bu arada ben Force'u yükledim. Force'u tamamdır'dan indirdim. Force videosunun gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum.